Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, peue haba banmandum? Peue haba banmandum syedara lôn nyang mubahgia, peue sehat? Ya, seumoga beulam lindong Po teuh banmandum keu syedara lôn. Beusehat-sehat sabe geubi lé Allah, beupanyang umu, beumudah raseuki, beuseulamat iman geubi lé Allah. Nyoe lam video nyoe seungaja ulôn peusampoe keu peumasalahan nyan para-para peungkhianat nyang na dalam partai PA tanggai 26 barosa, tanggai 26 barosa buleuen 3, nyan peureuté asée-asée PA ka dijak ho. Ka ijak u Takengon na. Nyan dijak ajak soe, dijak ajak ureuëng-ureuëng becak. Nyan keumungkinan na dikeuneuk jak jok kadang nyan saboh KK 5 juta lé para tokoh-tokoh jahanam peungkhianat nyang na dalam partai PA. Nyan beuneuteupeu syedara meutuwah. Nyan awaknyan ka dimeukat sira lom lam ujeuen. Nyan ka dimeukat sira lom lam ujeuen. Nyan ka jiteupeue droe dih awaknyan. Kareuna bansa Aceh, seuluruh masyarakat Aceh dan bansa Aceh banmandum ka geuteupeue nyang bahwa awaknyan peureuté peungkhianat, peureuté bijéh-bijéh pang tibang, peureuté lamiet-lamiet Jawa dum. Nyan awaknyan, nyan awak dalam nyang na dalam partai PA maupun PNA, PDA sira nyan saban banmandum syedara meutuwah. Nyan sarong gaki Jawa. Apapun ceurita kali nyoe, meusidroe bék neupiléh. Bék neupiléh, meusidroe bék neupiléh. Nyan, bék neupiléh meusidroe syedara meutuwah. Apabila ureuëng droeneuh hana neupiléh awaknyan, keumeurdekaan Aceh di geutanyoe lam jaroe. Nyan beuneuteupeu bacut. Meunan cit nyang barosa nyang ajakan Syekh Ki nyang keunan tanggai 26. Nyan tanggai 26 nyang geuajak lé Syekh Ki, teumasok lôn nyang ajak bansa Aceh, lôn nyang seurukan bansa Aceh. Tanyoe, lôn teupeue bansa Aceh nyang deungon seuruan lôn bansa Aceh geumaju. Nyang seubeutôi jih bansa Aceh hana galak keu Syekh Ki, lôn teupeue. Nyan kon beumakna lôn jak sokong Syekh Ki kon. Nyan peurbuatan Syekh Ki nyang barosa lôn sokong misi gobnyan sagai. Bék salah-salah. Nyan ka lheueh lôn teunak balek kon Syekh Ki nyan. Nyan ka lheueh lôn teunak. Ilôn meunyoe kupeugah A, A syedara meutuwah. Nyang hana kupeugah B. Nyan lôn teupeue memang Syekh Ki nyan sarong jaroe gaki bin cit lôn teupeue, kon hana lôn teupeue. Nyan cuma di saat geuajak lé gobnyan masyarakat Aceh watée barosa nyan, nyan keupeuntengan droe teuh keubeursamaan, bah pih gobnyan meuseujih dalam dikawal lé anggota bin, hana masalah. Nyan kareuna pakon lôn peugah meunan, kareuna geujeuet ungkapkan inoe bak publikasi. Lam kawan umum geujeuet peugah keu peungkhianat partai PA, keu si Malik Mahmud ataupun keu si Muzakir Manaf. Nyang pat nyan ilôn salut keu gobnyan bacut. Nyan kon beumakna lôn jak sokong Syekh Ki kon. Nyan lôn sokong misi Syekh Ki nyang geuajak masyarakat Aceh lé bansa lôn, lé gobnyan. Nyan, lôn sokong misi Syekh Ki, bék salah-salah peumahaman. Nyan, lôn kon ureuëng dibayeue lé Syekh Ki dan lôn kon aneuëk buah Syekh Ki. Nyan, kamoe kan? Jadi, peumasalahan nyoe nyang peureulée lôn peugah, lôn peusampoe syedara meutuwah nyoe ka na lom partai barô di nanggroe Aceh ka nyoe. Nyan Bapera ka nyoe. Nyan badan peue kheun nyan. Nyan Badan Pemuda Nusantara, Bapera. Nyan ka lheueh lôn peugah awai kan. Watée phon-phon disambot Banser. Nyan, ka nyoe. Nyan watée phon-phon disambot Banser lé Waled Nu nyan lé kaméng landok nyan. Ha, ka lheueh lôn peugah. Nyan saboh masa digantoe nan Banser nyan. Nyoe keunyoe ka igantoe nan Bapera kan, ka troh nyang lôn peugah. Nyan cabang saban aduen adoe. Nyan saban komunis PKI Cina nyang bayeue awaknyan Bapera. Tujuan awaknyan untuk beuneuteupeu lé ureuëng droe nyan tujuan Bapera nyan untuk dipeusaboh bansa Aceh dalam partai Banser PKI. Tujuan awaknyan keuneuk peudong gereja di nanggroe Aceh. Ci yue cegah siat bak ulama. Bék kapeugah nyoe, kapeugah jih keu watée lôn peugah nyang beutôi keuh. Ha, ci yue cegah siat bak ulama nyan. Peue misi nyan awaknyan Bapera nyan? Bapera nyan. Peue misi? Nyan hana misi laén syedara meutuwah, nyan Bapera nyan nakeuh ata komunis PKI Cina. Neuyue cegah siat bak ulama. Nyan bék geujak peugah-peugah droe geuh ulama. Nyan awaknyan awak ba singoh nyan awak ba iéleumé kafé nyan singoh nyan i nanggroe Aceh. Nyoe na padum droe lôn kalon teumasok Cik Mat. Nyan soe nan si Cik Mat peue bupati peue. Cik Mat soe hana meutlôn soe ngon asée haram jadah nyan. Nyan asée PA nyan. Nyan teumasok haram jadah beunih bui nyan lam nyan cit. Ka lheueh lôn peugah sabe-sabe nyan tujuan PA nyan hai syedara meutuwah cit dikeuneuk peuhanco agama Allah nyang disponsori lé para-para ulama jahanam nyang pajoh péng, péng hareuem. Kon buet gob. Nyan, inoe kalon mantong inoe beumacam-macam partai ka na di Aceh. Ka nyoe, beumacam-macam trok bak PA ka na di Aceh. Peunan PA meunyoe kheun jameun geutanyoe PAI, inoe PA. Nyan, PA. Trok bak nyan ka na di Aceh, nanggroe Islam Aceh. Di Aceh Islam peurtama. Pakon inoe tajak sambot inoe Partai Islam Aceh. Ci neucuba pike that ho marwah neuh. Pane peugah-peugah droeneuh Islam. Nyoe keunyoe peureute-peureute Islam munafék dum nyang ka deuh leumah nyata di nanggroe Aceh le that ka lahé, disponsori lé ulama-ulama kibar dum. Hana sadar neuh ureuëng droeneuh mantong. Pajan cit sadar ureuëng droeneuh syedara meutuwah peue watée geuteubiet Imam Mahdi? Nyoe. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyan, nyan ci yue cegah siat bak ulama nyang ba peura banser nyang ka na di Aceh. Yue pinah keudeh, meunan cit WH nyang na di Aceh, meunan cit Satpol PP nyang na di Aceh hana guna. Hana guna awaknyan meusaboh, meusaboh hana guna. Nyoe na lom awak BRA. Nyan BRA sonan nyang keutua peue nyan, nyan nyang ibloe jandok 4 milion ôn hôi keuneuk ba jandok ngon ilap punggong mai. Ngon jak peuhabéh péng nanggroe Aceh hana dibimbing bansa Aceh lôn. Bansa Aceh lôn deuk-deuk droe, hana jiseumiké. Nyang na jiseumiké keu pruet droe sagai, keu pruet-pruet para ulama-ulama jahanam, keu para tokoh-tokoh beunih hareuem dum nyang na jiseumiké keu pruet droe, keu keuluwarga ma di. Pi ureuëng droeneuh hana neuseumiké. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe hai syedara meutuwah. Deumi keu ureuëng droeneuh, keunyataan nyang ka dipeusesat agama Allah di nanggroe Aceh hana soe meucegah pih meusidroe. Hah? Kiban ka keumungkaran di nanggroe Aceh ban baroesa lom. Hah? Tieb uroe na ureuëng jak peugöt TikTok bak teumpat ibadah bak rumoh Allah ideh. Na ureuëng cegah? Na ureuëng cegah? Diskotik di Lhokseumawe nyan, bak bafe. Na ureuëng cegah? Na WH nyang cegah? Na Satpol PP nyang cegah? Hana. Nyan sigoh lom watée dijak grebek nyan peureute-peureute awaknyan awai telepon nyoe teuk malam kamoe meujak grebek ka tôb bawai bék ka buka. Nyoe keuh nyoe politik-politik Yahudi ka dipeutamong di Aceh. Kafe ka na di Aceh, kafe, kafe, kafe jai that ka di Aceh. Teumasok ureuëng Aceh ramé nyang ka jeuet keu kafe. Pih hana sadar neuh mantong. Lahé sagai, mah lôn peugah, lahé sagai di nanggroe Aceh, lahé sagai Islam, baten kon Islam, kafe. Keumungkinan nyoe pat nyoe bak dada ka meutipék salib kadang. Salib ka meutipék bak dada di nyang peureute Islam-Islam munafék dum, peureute Yahudi sarong jaroe gaki peunjajah Jawa beurhala dum. Hana neusadar ureuëng droeneuh watée lôn peugah syedara meutuwah meulagée sang keu lôn. Neuseumiké bacut, neuseumiké bacut keu bansa neuh, neuseumiké bacut keu agama, neuseumiké bacut keu hareuta neuh nyang ka dicok, direupah lé gob. Hana peue neujak pike inoe bak awak PA keuneuk peumeurdeka nanggroe Aceh nyan, awaknyan peureute sarong jaroe gaki peunjajah meusaboh nyan awaknyan hana muprang nyan. Tho si Muzakir Manaf nyan. Hah? Nyan si Muzakir Manaf nyan inong mantong inong icuak. Aneuk siman nyan, aneuk siman cuak nyang ka na inong si Muzakir Manaf awai cit awak tueng upah culek-culek pineung beureukat. Ugoh maté inoe nyan Sina nyan nan. Kon hana lôn tri awak meukat kaso cit nyan Sina nyan nan. Nyan kon lam uteuen beureukat nyan bak gampông di gampông si Imran dicok trieng awaknyan di meusom. Kon awak muprang awaknyan tiba-tiba jih muncul jeuet keu sibagoe panglima PA, Panglima Aceh Merdeka. Kon awak muprang nyan meusaboh hana muprang nyan awaknyan, peue si cagée peue nyoe hana muprang, nyang muprang-muprang ka abéh syahid syedara meutuwah. Ka abéh syahid nyang muprang-muprang nyan, bék hana neuteupeue. Nyoe tinggai nyang peureute beunih-beunih bui nyang na dalam partai PA nyan aneuk hareuem mandum darah syubhat. Bijéh-bijéh lamiet nyan awaknyan mandum. Kon bansa Aceh. Nyang beutôi-beutôi seutia keu peujuangan ka abéh dipoh, ka abéh dipoh lé sipa-i Jawa, ka abéh dipoh lé awak PA. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh nyang jroh-jroh mandum adak na sidroe dua droe hana ipeuduli nyang beutôi-beutôi peujuangan Aceh Merdeka. Ramé that. GAM kon 3000 droe. Nyan GAM didikan si Malik Mahmud nyan 3000 droe. Nyan kon awak muprang mandum nyang peureute pancuri tujoh na sinan mandum. Pancuri na sinan, awak peukaru inong gob na sinan, awak meuok na sinan, dumpeue na sinan lam partai PA nyan. Awak meukat sabe-sabe cit hana peue tanyong. Nyang cit nyan mandum nyan. Awak piep sabe-sabe, sabe mandum nyan awaknyan na. Awak pasong sabe u nanggroe Aceh nyan. Nyan si Muzakir Manaf teumasok jih nyang phon peutamong sabe u nanggroe Aceh. Ha, maka pakon ulama geukhias sabe jeuet taubat péng sabe. Karena ulama na geupajoh péng hareuem bak sabe. Berdasarkan dari Bupati Aceh Pidie, Bupati Aceh Utara nyang sinan si Ruslan. Nyan bak si Ruslan, nyan si Ruslan Bupati Aceh Utara nyan, nyan toke sabe paleng rayeuk inong rot di Aceh nyan di Bireuen. Nyan aneuk keumuen jih saboh nyang sanan si Jufri. Hah, nyan aneuk keumuen. Tolong Bapak aparat keamanan, tolong selidiki. Tolong Bapak aparat keamanan, Bapak kepolisian, tolong selidiki Bupati Aceh Utara yang bernama si Ruslan, dia adalah pengedar sabu-sabu. Tolong selidiki dan cek urine dia itu. Nyan keuluwarga jih sabe na irop, na padum droe dirop keuluwarga jih, teumé 3 kilo, 5 kilo diteumé. Hah, tapi 2 buleuen sagai teumé duek lam peunjara, lé nyang ka lheueh lom, bupati sabab backing paleng rayeuk, bèk hana neuteupeue. Maka Abu Mudi Mesra na geupajoh péng sabe, maka Abu Mudi Mesra geukhias péng sabe nyan jeuet bayeue. Jeuet taubat péng sabe nyoe, keunoe punca bèk hana neuteupeue. Maka pakon inoe jai that toke sabe-sabe di nanggroe Aceh. Keureuna ka lheueh deungoe dakwah dari Teungku. Nyang ka lheueh deungoe dakwah dari Abu Mudi Mesra, péng sabe nyan jeuet tataubat. Nyan jeuet tabayeue bak Baitul peunan, bak Baitul Mal ipeugah. Berarti inoe dosa geutanyoe meunyoe na tapeugöt keusalahan hai syedara meutuwah jeuet tabayeue ngon péng. Nyan peue fatwa ci tanyong siat. Nyoe buleuen puasa karab. Nyang tadarus ka dipeuhareuem lé Abu Mudi Mesra. Geutanyoe dari indatu deukon hana ureueng peuhareuem tadarus. Trok bak kaplat mi jakrong nyan inoe ka dipeuhareuem tadarus. Peue tujuan nyan? Nyoe keunoe Iblih nyang ék deungoe ayat suci Al-Quran. Iblih nyang ék deungoe ayat suci Al-Quran, alasan meuganggu gob teungeut. Meunyoe peureulèe hai binatang bèk meuganggu kah teungeut hai binatang, kajak lét ma keuh keudeh bèk katinggai nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh seuramoe Meukah. Nanggroe Aceh kon nanggroe Jawa. Hana lom ulama Aceh nyang peuhareuem tadarus alasan hana göt, hana rôh tajwid dikheun, hana rôh nyoe, hana rôh jih. Ka lheueh lôn peugah awai kon. Hah? Neuduek di sampéng ureueng beuet nyan, hai binatang, neuduek. Pat nyang hana beutôi, pat nyang hana beutôi, neupeurunoe. Pat nyang iseumadu, pat nyang iseumeupoh, pat iseumeutröm, pat iseumeuglung, neupeurunoe. Bèk neuplueng. Nyoe nyang peureulèe that inoe, syedara meutuwah. Sayang that, ancô that keu bansa Aceh lôn. Tapeugah hana neudeungoe ureueng droen, lagèe sang keu lôn. Alah hai meutuwah hai.